Kasi napaka-kind mo sa akin. May buena mano ako. Hi, Mick. Ala, umalis na si ano. Umalis na nga. Ginger Blight. Victor Magtanggol. Kumusta po kayo? Nagkaano kayo? Cute pa? Pati yun. Cute pa, Marvin. Nagkaano kayo? Almusal? Bagong kulay ng buhok mo ngayon. Filter lang yan. Sa AI po. For AI only. Hi, Bon. Bagay ba sa akin? Punta kay VK ko, bukas. Kit pagpunta ko bukas, Ano, saan ka naglalaro niyan? Sugal? Casino? Hi, Andy. This is fun. Hi, Joseph. Mapula ba ako? Kit pag mapula ba yung mukha ko? Hi, Edward. Boho. Ano, Boho? Sphinx. Kit pal. Sakto lang. Beba, tanggalin ko to. Hi, B.O. Sakto lang. Gano'n ka sakto? Oo, pula ko nga. Bakit? Tinanggal ko na nga yung ano eh. Pati mo ako namumula eh, no? Right. Watermelon. Man. Wow, thank you, man. Unite. Maalat. You're so salty, man. Wala. Thank you. Not salty, man. Sorry, man. Alat. Don't use bills. So salty. Man United, don't use bills, man. Because you're salty. I'm salty. Have a good day today, baby. Thank you, man. Monday, happy Monday, guys. It's Monday today. Happy Monday, Man United. $95. Hi, Panda. Roderick, hello. Sinigaw. Uy, sinigaw. Sinigang na nakalagay sa pakuan. Sinigang na pakwan.